Alléluia. Miserere. Reflux sans flux. Montée inévitable. Si au moins vous étiez des malfaiteurs, tu parles. Pas le moindre méfait particulier. Le pire. Délivre-moi de votre mal. Fais-moi éviter ces gens-là, une fois au moins. Au moins, pour un instant. Je l'imagine céleste. Céleste. Sitôt ma chambre quittée, il faut que je sois ici. Sitôt le seuil franchi, voilà contraint de circuler en votre société. En votre société. En votre non-nature. Pourquoi je ne suis pas sur les hauteurs de l'Annapurna, ou au moins du mont McKinley? Pas auprès de vous, dans ces profondeurs suffocantes. D'un autre côté, c'est vrai. Maintenant, vous êtes plus nombreux sur l'Himalaya ou en Alaska qu'ici dans ce souterrain. À chaque pas, vous croisez mon chemin. Vous tracez une croix dessus avec votre misérable non-nature. Sans rime, ni raison, ni beauté, surtout. D'un instant à l'autre, sitôt que j'ai mis un pied dehors à l'air libre, vous me barrez la route, coûte que coûte. Et vous ne pensez même pas à mal, non? Vous autres contemporains, vous ne savez plus faire autrement. Nous couper la voie, nous brûler la priorité, nous dérober la préséance, ça vous coule désormais dans le sang, bandit de petits chemins. Pour moi, pour le peuple, ou ce qu'il en reste. Compris? Ça rentre dans vos crânes hideux. Mon Dieu, pourquoi je ne suis pas resté chez moi, dans ma chambre, seul? Quelle vue au loin là-bas, même si le regard suit simplement la gouttière d'un toit. Quelle perspective depuis mon fauteuil. Même si elle débouche dans le trou d'une branche. D'un autre côté, seul dans ma chambre, encore pire. Rester à la maison, moi. Moi? Non. Pourquoi vous ne restez pas à temps complet et au grand complet dans vos trous et tanières? Disparaissez dans les angles morts. Les angles morts sont à votre mesure. Et ainsi, on ne vous aurait plus constamment sous les yeux. Plus jamais. Plus jamais. Délivrez-moi de votre société. Vous n'avez plus rien à faire ici. Rien sur la terre et rien non plus sous la terre.
déambulait à l'air libre, vous n'en avez plus le moindre droit. Empêcheur de voir au loin, étrécisseur de perspective, étouffeur d'espace intermédiaire. Hors des rues et des places, désadvenez. Et toi? Et toi? Et toi, là, qu'as-tu à faire encore sur Terre? Filer sur une autre planète. Une planète? Un astre maudit, vous y serez chez vous. Ou tout de moins, droit vers les Maldives, les Seychelles, les Antilles, les Aléoutiennes, Hawaï, Las Vegas, le Kenya, LA, Marrakech, Tanger, la Nouvelle-Orléans, le Sud Victoria et celle du Niagara, sans retour, disparaissez de la circulation. Surtout toi, là, avec ton crâne bien rond. Et toi aussi, là, avec ton lobe d'oreille trop long. Et toi, avec tes rails de fumeur invétérés. Disparaissez de la circulation. Désadvenez enfin, non, né. Coupez le son et vos odeurs. Hors de ma vue, de mes oreilles, de mes trous de nez. Je tremble. Oui, je tremble. Je tremble devant. Je tremblerais ainsi devant vous si vous étiez roi, paysan et travailleur, mais plus rien en vous ne rappelle du travailleur, des paysans et des rois. Je tremble devant vous par compassion. Ce serait bon, et c'était une fois. Je trébule, je tremble, je tremblemente. Et ça me ballotte. Ça me garde, mais ce n'est pas la vitesse. Vous me donnez le frisson. Et ce frisson n'est plus comme avant ma meilleure part. Je reste avec vous et ne peux qu'être dégoûté de votre société. Des profundis, de la station Alpha à la station pure répulsion de vos chairs engorgées. Pure. Descendre avant. Hors question. Je reste avec vous. Souffleur de rampe de fumée, souris, cliquetis jusqu'au bout. Jusqu'à Barnet. Détouant. Jusqu'à Via Flaminia, jusqu'à Jasnaya Poliana, jusqu'à Mar Girgis, ou Eloa, ou Dieu sait comment les stations s'appellent. Je reste avec vous jusqu'à minuit, Pâques, jusqu'à la récolte du coton, jusqu'à la dernière. Car ici en bas, nul que je connaisse déjà ça. Pas un visage qui connaît déjà ça. Au moins, des inconnus.
de notre voyage. Au moins des inconnus. Pourquoi me faut-il alors que vous me sembliez si connu? Trop connu.
Et jamais encore dans ta prétendue vie, tu n'as fait entendre un. Ah. Ou un. Si toutefois tu as rêvé un jour, tu ne t'en es jamais souvenu. Et tes prétendus descendants souhaitent ta mort prochaine. Pas seulement parce qu'ils voudraient hériter, au reste tu n'as rien de valeur à leur léguer. Ou ils souhaitent tous les matins quand tu quittes la maison que tu ne reviennes plus jamais. Ne plus jamais entendre dans l'entrée les pas de leur prétendu père. Ne plus jamais entendre le tintement de son monstrueux trousseau de clés. Putain! Comment tu fais pour te supporter? Pourquoi tu ne quittes pas ta peau droite vers l'étoile et mon nez? Dégage. Dans un tronc d'arbre creux. Dans une chambre obscure. Cessez de lire vos livres en public. À qui vous voulez jouer ainsi la comédie de la lecture? Lecture et lieu public, deux choses qui s'excluent. Et par lecture, j'entends la vraie lecture, active. Ce que vous faites là avec ces livres entre les mains, c'est tout autre chose que de la lecture. Et donc cette lecture qui t'amincit dans les lèvres, les rend plus minces encore que tu ne les apportes d'ordinaire. Quelle est cette lecture qui te fait le front ratatiné, plus atrocement ratatiné encore qu'à l'origine, et qui te fait lever le sourcil circonflexe, profondément disgracieux, de sorte qu'il paraît. Plus circonflexe et plus affûté encore que le sur-circonflexe d'un contrôleur fiscal. Au lieu que ton front se lisse, réceptif comme seul le front d'un lecteur. Et ces expressions de visage. Comme si tu rendais un service au livre, petit expert comptable. Caricature d'un lecteur, au lieu de joue, on fait du torchon tiède. Le retour d'Ulysse. Le bannissement de Raskolnikov, les heures et malheurs de Jane Eyre.
Tu les lis avec ton nez froncé par avance et tu mastiques du chewing-gum à la mort de Nakoff. Prends tes distances vis-à-vis des livres. Tripote enfin autre chose que les œuvres. Tripote ce qui te correspond. Tripote la télécommande. Tripote les décorations de tes ancêtres. Tripote ton toupet. Tripotez votre chapelet, tripotez les os de vos poulets, tripotez votre pôle nord ou votre pôle sud, mais de grâce, ne tripotez plus un seul livre, tripotez plus rien du tout. La seule chose qui vous correspond, c'est le... rien du... Peut-être si, tout de même. Mais quoi? Une trompe, un doryphore, un signet pour un livre vierge, un morceau de voile sans bateau. En tout cas, détourne des livres tes doigts d'araignée et ton regard punition. Tout de suite et pour toujours. Disparaissez. Non. Ce n'était pas la volonté de Dieu que vous fussiez si visible. Pas comme ça. Je comprends, pas. Il y a toutes les raisons d'être triste. Ta situation est sans issue. Ton avenir, un nuage noir d'encre de sèche. Tu n'es pas volontiers là où la vie t'a drossé. Tu n'es pas volontiers à la place qui t'est assignée. Oublie tes soucis. Tu ne le pourrais que maintenant, ici. Ne me semble pas seulement soucieux, mais inconsolé, incurablement inconsolé. C'est vrai, à la maison, mais que signifie à la maison? Le chaos extérieur comme intérieur. La nuit dernière, ton téléviseur a explosé. En rêve, tu as violé ton seul enfant.
te brossant les dents, le bouchon du tube est tombé dans le trou du lavabo. Ta dernière lettre d'amour, qu'on t'a adressée voilà plus de 10 ans maintenant, tu l'as donnée au nettoyage chimique avec ton manteau d'hiver. Juste après avoir lavé tes vitres, le sable jaune sale du désert les a foyés. Ton lit est trop vaste pour toi, seul. Dans le journal de ta mère, la seule chose qui a été léguée, tu as lu à l'instant qu'elle avait désespérément tenté autrefois de t'avorter. Et ton père est qualifié. Et son pays avec lui. Sans but autrefois, et comme tu es affreux et déterminé à présent, assujetti, inféodé au but, et tu hais tous les autres, ne veux plus les sentir, même leurs pointures diverses et variées te dégoûtent copieusement. Au son de leur voix surgit du lointain, lointain. Qui voudrait faire volte-face sur le champ. Mais vers où? Dans l'ascenseur avec eux, l'irrépressible envie de te signer ou de te tourner dans ta détresse vers la Mecque. Mais où? Depuis cet ascenseur, la Mecque. Où? Jérusalem. Où? Corpus Christi. Où? La Sainte New York. Où? Tu apprenais volontiers autrefois, enthousiaste. Et ton cher apprentissage à présent, tout ça pour ça! Je te comprends. Tu as toutes les raisons de désespérer. Mais dois-tu pour autant te laisser aller si atrocement? Offrir ainsi le spectacle de ton atrocité désolée? Personne te sauvera. Comment on disait déjà? Visage de l'autre. Plus silencieuse. Des musiques.
paraît plus débile que n'importe quel vrai débile. Je le donne.
Mais il faudrait encore que votre visage soit un tout. Avant, je comptais les jours où j'étais seul. Maintenant, je compte les jours, les heures, les secondes avec vous, en société. Et n'est-ce pas? C'est exactement la même chose pour toi. Toi aussi, tu en as assez. Et toi aussi. Assez. Et au bout du compte, n'est-ce pas, c'est ça qui nous réunit. Au bout du compte, nous avançons en rythme. Vous et moi, nous sommes en cadence. Mais Black Box Indian. Vous maintenez les autres en vie. Dans la mort seulement, vous seriez un peu utile. On est
place qui te conviendrait. Pourquoi tu ne restes pas avec tes sandales de pêcheur d'hommes quelque part au dehors, dans le vent de la nuit, dans où tu te caches, humanité. Le monde a disparu. Et le nouveau disparu à plus forte raison. Oh, oh, tu te caches, humanité. Dis-moi, pourquoi tu n'es pas resté chez toi, dans ton laboratoire, Dieu sait où. Où tu veux que ça te mène? De concret en concret. Du lac de Constance au Missouri, de Christiania à Rio de la Plata, de Porto Alegre aux lueurs des ténèbres. Si au moins tu avais pu empêcher la fission de la tour, oui, on aurait pu te récompenser. Mais tu ne l'as pas.
en même temps l'oiseau pris dans mon propre filet. Le rien en toi qui palpite. Plus ta main qui palpite quand tu évalues et dévalues au gré des heures la situation du monde à la télévision mondiale. Plus ta langue qui palpite quand tu évoques démocratie, liberté. J'avais le dire. Deine Art, liebe Frau, bin ich entgangen. Femme, tu ne m'as pas attiré dans ton piège, tu ne m'attireras pas dans ton piège. Attire-y quelqu'un d'autre. J'ai toujours su t'éviter. Que dans la rue j'entende seulement ton talon claqueter derrière moi. Sur l'autre trottoir, et vite. Dein Stöckelschuh knallen, der einzige Rhythmus, den du beherrschst. Tu m'as dragué, femme, mais j'ai su quoi penser. File ton chemin avec ton énergie factice. En réalité, tu n'en veux que la mienne, mais ce vol, tu ne le réussiras jamais. Regarde-moi quand je te parle, femme. Schau mich an, wenn ich mit dir spreche. Frau, ich bin's. C'est moi. Je suis moi.
Was für ein Junge, als Frau durch die Welt zu ziehen. Es war besonders heutigen Tags. Es war. Te voilà aujourd'hui, plus solitaire femme qu'aucune femme auparavant. Einsam stöckelst und schrammst du deine Frauenrunden. Einsam wie noch nie auf den Straßen. Einsam in deiner Kemenate, einsam im Kino, allein, soll auf der Tanzfläche, allein, soll in der Brandung, allein, soll auf dem Kletterfelsen, allein, soll in der Antarktis, allein, soll mit deinen Eltern, allein, soll avec tes enfants, seul comme jamais encore. Et plus cruellement seul que Médée. Und arg wie Medea tötest du deine Kinder täglich in Gedanken und in der Tat. Allein, seul, mit dem und jenem Mann. Nein! Nur mit dem und dem und dem und eben nicht mit jenem. Allein, wie noch nie zuvor, Frau, du einsame, jetzt, Frau. Schloss mit deinen Fälschen, geh aus dem Weg, stell ab dein Ohrring und Halsband klirren, wirf dir den Schleier über und lass dir den Schnurrbart wachsen, tauch in die Jauche als in dein Element. Und wasch dir den künstlichen Moschus ab, damit ich dich besser riechen kann. Vaut mieux te sentir. Werde krumm, wumple und geh auf Krücken, damit ich dich besser sehen kann. Vaut mieux te voir. Geh barfuß und auf Zehenspitzen, damit ich dich besser hören kann. Würz dich mit Urwaldschlamm, damit ich dich besser fressen kann. Vaut mieux te bouffer. Du hast ein Kind geboren, aber Kinder, die sind's nicht. Deine Kinder können dir nicht dein Dasein vertreten. Deine Kinder werden dir nimmer und nimmer deine Liebe erfüllen. Verstanden, Gopris? Verstehst du? Und auch ein Kind zur Welt gebracht zu haben, das ist auch kein Grund, schon im Voraus deine Leidensmine aufzusetzen. Du bist deines Kindes wegen unter dem Kreuz gestanden und willst deines Kindes wegen wieder und wieder unter dem Kreuz stehen. Aber jetzt ist fürs erste einmal. Jetzt! Et donne-moi une deuxième pomme de cet arbre qu'on dit défendu. Et une troisième. Et une autre encore. Et une autre encore. Je länger ich dich betrachte, desto schöner wirst du mir. Dreck! Dreck und Schande! Du falsches Versprechen, Faustpromess, als ihr dort wird der in Faustpromess, sie Faustgeld zur. Car il réchauffera les autres de ta beauté.
Ni. L'intrant. Regard dirigé vers le ciel. Ce que ça veut dire, ce que ça t'apporte, ce que ça m'apporte, ce que ça nous apporte. Du ciel, les bombes. Rien de plus.
là, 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 là. D'aujourd'hui, affreux comme jamais encore. Pas même empêchés par le bonheur et la joie, mais comme génie, pris en flagrant délit. Affreux. Seulement vous étiez d'une laideur légendaire, ou au moins d'une laideur de conte de fées, d'une laideur sainte. Mais non, vous êtes d'une laideur commune. Et votre laideur, au bout du compte, n'est-elle pas victorieuse, triomphale? Impossible d'imaginer une loi contre elle. Elle crée elle-même la loi. Et que faire face à la supériorité de votre laideur? Sinon, l'aimer. Enfant, fais encore virevolter ta toupie. Bousculez-moi, vous, là. Gratte-cul et figue. Oui, l'amour jamais ne cesse. Seigneur, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Non. Pardonne-leur pas, car ils ne savent pas comment ils sont. Ne pas croire les apparences, détourner le regard, perdu là aussi. Vous regardez. Forte raison. Tu souffres? Il ou elle souffre? Nous souffrons? Il souffre? Parsifal, Lancelot, Guenièvre, Tarcelocide! Enfin, ici, la dignité des humains. Beau, si beau. Solitude paradisiaque. Enfin, ça peut commencer. Personne. Ah, personne. Céleste. Pas un être. Plus de pullover jaune ou mauve dans les pantalons. Plus de poils follets échappés des boutonnières. Plus de clubs de golf ou de raquettes de tennis. Plus de bâtons de ski, plus de magazines télé, plus de journal People. Plus de poèmes des trois millénaires affichés pour tous. Et plus de femmes et plus d'uniformes. Plus de portables glissés dans la ceinture, Dieu sait où. Plus de crâne rasé, plus de lisse calvitie,
plus de chevelure blanche ou courte, et plus de nez court ou long, plus de jupes plissées, plus de souliers pointus ou arrondis, plus d'ongles vernis, et plus de tatouages, et plus de bouteilles thermos, et plus de titres de transport, mensuels ou annuels ou réduits ou gratuits, plus d'abonnements, plus de réfugiés d'Europe de l'Est ou de l'Europe de l'Ouest. Plus de personnalité incognito, plus de mendiants, plus de chômeurs, et plus de policiers en civil. C'est beau quelque part, là où c'est beau, c'est partout, non? Quand on a peur quelque part, même chose, là c'est partout, non? On arrêtera bientôt? Ouais, on arrêtera bientôt. On ira boire quelque chose ensuite? Ouais, un verre de lait. Quand on Pâques cette année? Je dirais seulement vers la fin avril. Je peux te raccompagner? Non, personne ne me raccompagnera. Ah, personne. Ah, personne. Tout l'été, on s'est baigné dans le bief. Sur le pâturage, la fille d'à côté nous montrait sa femme. Derrière les masques à gaz de nos pères tombés dans la toundra, d'où était chaud et suffocant. Mais nous adorions respirer l'odeur de la trompe en caoutchouc. Et vous souvenez-vous du jour où, quand je suis venu pour la première fois dans votre classe, vous m'avez fait de la place sans plus de façon pour m'accueillir parmi vous. Et vos yeux, ce matin d'octobre, où par milliers et dizaines de milliers, sur la Maria Hilfastrasse, où était-ce le truc républicain, ou la Puerta del Sol, vous êtes venu vers moi, ces yeux-là, tous, tous. Attendez, le joueur qui a marqué le but décisif ce jour-là, nous l'avons porté sur les épaules, sur nos. Voir le cercueil de l'ami, de notre ami, que nos corps tous ont glissé dans la fosse. Le choc d'un cercueil sur la terre est une chose très sérieuse. Attendez, attendez. Nous nous sommes salués pour prendre congé, même si nous ne nous connaissions pas et n'avions pas échangé une seule parole de tout le long. Comment vous allez aujourd'hui? Comment vous réussissez tous à rentrer si simplement chez vous? Vous avez donc vos clés sur vous. Un miracle de rentrer chez soi à chaque fois. Une perversion. Pourquoi ne pas rester ainsi? Beauté des hommes, où
pluriel. Beau pluriel. Faire abstraction de vous. Quel bienfait de faire abstraction de vous. Faire abstraction de vous, c'était libérer la pensée. Revenez. Non, pas vous. Vos images. D'ordinaire, on vous trouve partout et tout le temps. Mais si par extraordinaire, on a besoin de vous, vous êtes sur des autres chemins. Mieux ainsi, plus beau ainsi. Ah, ma nostalgie de la plus dense des cris. Ah, seul, je n'ai plus qu'à remballer. Où vous vous cachez, chers affreux, quand la porte s'ouvrira ici enfin sous vos trépignements. La lumière du ciel est d'en haut, nous l'avons donc perdue pour toujours et par notre faute. Non, il n'y a plus qu'ici, dans la lumière des catacombes, que nous apparaissons. Non, tu es descendu ici pour ne pas mourir seul. Attendez les derniers fastes ici. Ne sois pas rassuré.
quand on ne savait pas où on irait, à quelle station on descendrait, à quoi ça ressemblerait là-bas, ce qui nous attendrait. C'était un temps superbe. C'était un temps puissant. C'était le plus beau des temps. Oh!